voluntaryo nga sumuko kadagiti otoridad wenno nga dinagtipon nga pwersa iti Philippine Army ken iti kapulisan iti maysa nga miyembro iti NPA. Sa dinumay basal iti impormasyon nga nakalap man iti 91st Infantry Sinagtala Battalion 7 Infantry Division ng Philippine Army inadalwan ni First Lieutenant Carlo Umayon na Jr. iti sidong pa lang iti supervision ni Lieutenant Colonel Ray Andrew Robio. Iti Philippine Army kat baban matang iti Delta Company kan kasama ten iti panagbinulig iti Baler Municipal Police Station kan First Provincial Mobile Force Company Aurora Police Provincial Office nasa dinuwet dagitoy pinasilitatan da iti voluntaryo nga panagsurrender ni alias Regan wenno alias Jerome dati kat sigod nga miyembro iti Aurora PCOM ken iti panag-surrender daytoy ket imut na iti maysa nga M2 carbine rifle nga dan iti maysa nga magazine nga dan daytoy or loaded daytoy iti 10 rounds iti bala wenno ammunition. Sa dino tinasao nga panag-surrender ket tinagragsak met dagiti kasoldaduan ken nagkapulisan itinasao nga gaganwat wenno adda nga inaramid tinasao nga sigod nga miyembro iti NPA. Kagidar matin dito iti minsan manan nga panangalukoy dagiti otoridad ken dagiti nabatbati pay nga miyembro dagiti makakatigid nga grupo nga bumaba agsubli iti gobyerno ken dagiti kata ibabada ti armasda tapno ti kasahat maipayanda pa iti agundawan nga mga barwanan ken makabinulig ken kasama ten makabinada dagiti pamilya kang Ronanal Deta nga madanin iti Paskwa. Bombo M. Jorti sa reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent #1 iti La Union Basta Radio. Bombo!